Lihat teman-teman, ada mainan di sini. Ini keren sekali. Ini wheel loader, mobil pengaspal jalan. Kita kumpulkan di sini. Wow, lihat, ternyata di sini banyak sekali tumpukan mainan. Ini keren-keren sekali. Kita lihat ya, mainan apa saja ini. Wow, ini nampaknya kendaraan konstruksi. Ini ekskavator capit. Keren sekali. Lihat, ini kendaraan konstruksi lagi. Ini sangat keren. Ini namanya crawler crane. Lihat, ini mobil Land Rover. Wow, lihat, ini keren sekali. Ini truk tangki pembawa bahan bakar. Ada 2 unit. Ini satu lagi. Kita ambil dua-duanya. Lihat, ini forklift. Ini kendaraan konstruksi lagi. Ini ekskavator pemecah batu. Keren ya. Wow, lihat, ini ekskavator. Ini namanya ekskavator garuk. Lihat, ini ada Tayo. Ini Rogi. Bagus sekali. Berhenti di halte bus itu. Wow! Hah? Tidak apa, tidak ada yang salah. Tayo terkejut melihat banyak sekali penumpang. Ini mobil patroli pemadam kebakaran. Lihat, ini ada kendaraan konstruksi lagi. Ini namanya bulldozer.
Ini mobil derek. Ini truk tangki LPG. Wow, ini keren sekali. Ini bulldozer pembersih salju. Lihat, ini ada mobil Jeep warna kuning. This vehicle provides excellent value. Designed to reflect your unique spirit, the Wrangler brings solid power, efficiency, safety. Ini yang terakhir. Ini lokomotif kereta api. Ini gerbongnya. KAI, Kereta Api Indonesia. Kita kumpulkan dalam keranjang. Oke teman-teman, semua mainan sudah terkumpul. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa tekan tombol subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya.